Аԥсны ахьыԥшымра азхаҵара амш инамаданы Аԥсны жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьраан иҭахаз аибашьцәа рбаҟа амҵан ихырхәаны ашәҭшьыҵәрақәа шьҭарҵеит атәыла анапхгара, анацәа, ауаажәларратә усзуҩцәа, арҭ амшқәа рзын Аԥсны иаҭааны иҟоу асасцәа. 18 шықәса раԥхьа иахьаҽны Урыстәыла Афедерациа Аԥсны ихьыԥшым ҳәынҭқарраны иазханаҵеит. Аԥсни аԥсуа жәлари рҭоурых аҟны акрызҵазкуа мшны иҟалеит ари арыцхә. Зқьышықәсала ҳажәлар ари амш иазыԥшын, уи амҩа ианын. Ҳаԥсынра иқәынхо зегьы ирыцныҳәалоит, ари аџьабаа абра игылоу зегьы, изымааиз ыҟоуп, иааиз ыҟоуп, рџьабаауп. Иахьатәи амш ҳанахәаԥшлакгьы, ари иахьатәи амш акәӡам, ари ҳабдуцәа иҟарҵоз аџьабаа ирбаз, ҳабацәа, ҳарҭгьы ҳалахәзар ҟалап, аха зегь раҵкьыс абри 14 рзоума аибашьра ианалага, уаанӡатәи 89 рзоума, ари аибашьроума, абри зегьы ааизганы уанахәаԥшлакгьы, иахьатәи амш иаҵанакуеит зегьы. Иахьатәи амш ҳа ҳзы еиҳау ҳәа ыҟаӡам, избанда, Аԥсынра ҳхынӡанаӡааӡо убасҟак аџьабаа ирбаз иахьа иубартәы иҟоуп. Иахьа ахақәиҭра ҳҳәынҭқарра иамоу ахааны уахгьы-ҽынгьы иашьҭаз ауаа ирымбаӡеит, ҳара ҳахьӡеит, аҿар ахьӡеит, шәарҭ аҿар иахәҭаны, аӷьараҳәа шәаҵагыланы инажәгӡалароуп. Абри еиӷьу амш са сзы иҟаӡам. Ари еиӷьу амш аԥсуаа рзы иҟаӡам. Аиааиреи ахьыԥшымреи рааигәатәразын икаҭәоуп ашьа, рыԥсҭазаара ахҭынҵоуп зықьҩыла иреиӷьу аҵеицәа. Иахьатәи амш гәырӷьара мшуп, хымԥада, ҳауаажәлар рзыҳәан. Ари амш ҳашьҭоуижьҭеи уама ҵуеит, ҳаззықәԥоижьҭеи ҳажәлар 92, 93-тәи аиласра аибашьра ҳзыҟалаз анаҩсан, такәы аамҭа ҳашьҭан, хымԥада. 2008 шықәса рзы иҟалаз ахҭысқәа рнаҩсан ҳауеит ахьыԥшым, ари гәырӷьара дууп ҳамилаҭ рзы, наунагӡа иаанхоит, хымԥада. Зхы иақәиҭу ихьыԥшым аҳәынҭқарраҟны анхара насыԥ дуны ирыԥхьаӡоит аԥсуа жәлар рхаҭарнакцәа. Шьаҿа-шьаҿа Аԥсны ззааиуаз ари амш иалагәырӷьоит хәыҷи-дуи. Ари амш ус иҟьалан имааӡеит, ари амш аџьабаа дуӡӡа адбалоуп, ари амш аџьабаа адырбалахьан ҳаиҳабацәа, ҳаиҳабацәа амҩа ҳақәырҵеит ҳаргьы. Аибашьраҿы ари аара аҭахара аамлазҭгьы, абри аара ақәԥара аамлазҭгьы, уара узын аӡәгьы аџьабаа ибаӡом. Аԥсуа дҩагылеит, иџьабаа аниба анаҩс, иҳавагылаз рацәахеит. Убырҭ зегьы-зегьы иаарҵаз ауп иахьа иаҳбо, убырҭ иаарҵаз ауп иахьа иҳамоу. Ҳара ҳхы зхаҳҵеит, аԥсуаа зегь раԥхьа иргылан. Ҳара ҳхы згәаҳҭеит, ҳара ҳаҩны ҳшоу агәра ҳгоит. Аурыс иҳәынҭқарра иахьа абас ҳиваргыланы иахьа ҳаԥсадгьыл ашәарҭара дароума, аекономика аганахьоума, убригьы даараӡа ҵак ду амоуп ҳа ҳзыҳәаны. Избанзар, ҳара ҳааигәа-сигәа инхо ажәларқәа даара ирацәаҩуп хыԥхьаӡарыла. Ҳара уи аара ҳахьмаҷу азыҳәан ҳадгьыл иашьҭоу ауаа рацәоуп. Убри азыҳәан ҳара есымшагьы аиҩызара ҳашьҭазароуп, аиашьара ҳашьҭазароуп, аԥсуарак ҳмыжькәан, ҳаламыс, ҳапату аарԥшны, убри зегьы анааҳҵалак, ҳазхазҵогь рацәахоит, ҳазгәазҭогь рацәахоит, ҳныҟәызгогь рацәахоит. Аԥсынра шәагымхааит, абри изы аусқәа рацәахааит, абри аџьабаа збаз ҳашьцәа зегьы убри рус нагӡахартә еиԥш аамҭа Анцәа иҳаиҭааит зегьы. Аԥсны аҭынчра наӡоуп, аиааира аагара, ахьыԥшымра аиура иазықәԥоз ирҭахыз лабҿаба иубаратәы иҟоуп иахьатәи аамҭазын. Уи ахәшьаны, аԥсҭазаара иацгәырӷьаны ицоит ԥхьаҟа аԥсуа жәлар. Иахьатәи амш аҭоурых аҟны ахаан азхашҭра зқәым ныҳәамшны иаанхоит. Алхас Ԥсардиа, Камила Џьапуаԥҳа, Аԥсуа телехәаԥшра.